Merhabalar, ismim Murat Ünlü, radyoloji uzmanıyım. Bugünlerde popüler olan bir konumuz var. Fetal Doppler ultrason cihazları. Bu cihazlar annelerin kolaylıkla ulaşabileceği maliyette düşük fiyatlı cihazlar ve bebeğin kalp atış seslerini dinlemelerini sağlayan bir cihaz türü. Genel olarak bebeğin kalp atış sesini vermesine rağmen uygun pozisyonda bebeğin kalp atışına ya da o hizayı denk getiremezseniz annelerde ciddi bir stres kaynağı olabiliyor. Çünkü kalp atış sesini duyamıyorlar. O yüzden gebelik takiplerinin mutlaka ilgili uzman tarafından yapılmasını tavsiye ediyorum.